Jona chini live di kontongo borok joto sokpai manliya ke khorokram sokpai kya baksa kisa sak osubida rongi sokpai manliya na sing palke ya bakhrok na kya oh kaka phati engke president tu Obodi logi ang koinai joto borom ganang dikonsro please yang bes kango kisah phaja baidi kyo phayata tongja baidi seng mani kotor norono ya permanza ya hipano sini hamjak mani mari norono seng kisah rinani musungo bisisa mo thana tuidul thani naikol thani bebago norok chubakha aboni bagai norok ni je samungni mangthai abodo seng amsagri maya himpano norma sini circling hamjak mani sini ya farmono ya sagnani bagi ang koine sini joto borong gunang dikons please yang beskango phaja baidi ang kem ni bumung khulia joto dikons sini circle ni joto dikons sini circle ni joto dikons please yang phaja baidi ang koine sini workers sini Reverend Rajkumar tai sini Reverend Somendra borong no ya pharnai Thung ang koinai haino hai sini circle joto borom ganang dikonsro please norok yang odang sab hajabai di seng photoro kaham ke borom noti saene kaitor ni hamari bai sengo sini kesrang dikon rokno seng mankha tai borok mothani poito khaini rong obahikeno seng borom no kisisa sini circle nengai sini ang sini Reverend Somendra tai Reverend Rajkumar borok fairness borok no ya phanani bagai logio sini circle president vice president borok bacha sinai ya phati sengjoto palkha ya pakhoroi tongane sini tai kebo da tongkho please phaja baidi yang bus kebo ta karjak di angka ya phari mangka ya phari ka je mannai ngkai kisa space sang apalai na sanam lai na hambai sing ya pakhor tong lai na phan kai hambai sing thagyawai awan chalai na sakang ba sing ya pakhor lai tong lai na ka ke balai ke hambai maro sini borom grang dikonsrok no tai ke bo karjak tongkho dikomro kar kai please yang beskango phajadi tai bo phan ke se gya pakhor lai na belai hambai seng thagyawai ya pakhor lai tong na ya pakhor ma thakang kai awan nong ni gana bo thangsawi na sini circle women's committee borok belo awan tuni charnani bagai ready khlali tongo Tam ya papuma ko mungkha hambai seng borok no sini hamjak mani mari ya pharbai pai khangangkai no sini resabmong mosamong ne bagai seng joto motharok je tiarangai phajak ro yango item norok present khaina hangkai please norok advance yango list raphadi tai je mong khujak ro norok yango operator ni yago norok ni track ro advance ro kisa ready khlai ton phanya ni bagai ang koyo tam ni bagai hangkai seng time kisa manage khaina nangmani bagai
Hambai seng ya pa khorop lai na tonga na. Ang hai no hai koi nai sini jo tomo thani secretary ro norok bo oro phaijak hangkai please norok bo yang baskang phaijani cheng sidi jo tomo thani secretary norok yang baskang tirak tirak agok sidi ke bota karjak thung norok no koi jabo norok no bo asang sini circle lengai kisa hamjak mani mari ya phanani muchungo jo tomo thani secretary ro please yang baskango tirak tirak agok jabai sidi Sini mau thani secretary please yang kasana ni seng sidi kadi kadi jauh tu secretary ro please kadi kadi Borok ke sini mau thani secretary ro ngai tai ke bo to dong khota karjari phai phai tai pheda tai ke bo karjak na tong sini secretary ro boroni bagi bo sengya phorop lai na sini mo thani secretary ro borok ni bagi seng pal khaya phorop lai na Taja pankai nong niya ga ona sogi bega sebe ya ba khrom mayeng to makina ambai secretary ro please phadi ke bo karjak tong hangkai Sang ya pa khorbi tong lai nai ja awan maya khoro je man ja ro hangkai to sai tong ni je awan maya khoro ya pa khorb tong lai na Hambai sini secretary rokno ang tabu koye na sini circle ni youth secretary rok borok bahino sikla bedik ningai borok ni secretary rokno kisa hamjak mani mari ya phanani musungo joto mothani youth secretary rok phaijak tong hangkai please norok yang phainani chengsiri taler di sini mothani youth ni secretary rok yang baskang phajabai di sini time seng manage finally nango taler di please yang phajabai di je youth secretary mothani taler di yang phaidi baskango norok bodang sau ka phaidi yang baskango phaidi tai karjak na tongkho sengya pa khorok lai ne bong ni bagi bo tai kaisa saklai mong kangkai seng bisiprum na hakeno panda paithak jorabo seng joto palkhai tubulai mani baji seng soklai nai kangkai baji sokya sak jorotei seng kutulaya seng joto no kisa khalok layei seng a baji sokmani jorotei seng khalok layei tonglai na ang koinai thasingo sini dikon je karjagi tong hangkai
ang hai no hai koinai sing tai sa jorana har nang pharidana sini circle ni cashier tai kebo karjak tong hasingo dikon rok kebo karjak tong dikono darano ya sangnani bagai bono ya pharnai sini Reverend Rajkumar sing ya pokhor laine palkhai hambai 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 ingkangkai kebo karjagai tong hangkai ingya kheba kebo absent tong hangkai please norok yango contact khlaiei tlangai thangjabai di dikon rok phano sopayangi tong hamothani tai secretary rok phano sopayangi tong hangkai norok please yango malaiei norok receive flight langdi borok no kisa norok puchoguri jabai di kata abok sing sini je games ni item